Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma poyamba nayi mitu yake. Kunali chimwemwe komanso chisoni ku Bingu International Convention Center pamene bungwe la Malawi Electoral Commission linalengeza zotsatira za chisankho cha adindo a chipani cha MCP. Medicine and Pharmacy Regulatory Board yafunsa Malawi kuti akhale tcheru ndi mankhwala achilendo omwenso ndi woopsa amene afika mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina, komiti ya ku nyumba ya malamulo yayikira kumbuyo bilu yoteteza anthu ku nkhanza pa intaneti. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, bungwe la Medicine and Pharmacy Regulatory Board lachenjeza Malawi kuti akhale tcheru ndi mankhwala achilendo omwenso ndi woopsa amene afika mdziko muno. Chenjezoli likutsatira chenjezo linanso lochokera ku bungwe la World Health Organization. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkufotokoza kwawo mchikalata chomwe atulutsa lachinayi, akawaye anati mankhwala osavomerezeka komanso oopsawa akudziwika ndi dzina loti oxymorphone hydrochloride mchingerezi. Malingana ndi akawaye, pali kuthekera kochepa konena kuti mankhwalawa afika kale mdziko muno malingana ndi kuti bungweli silinaperekepo chilolezo kapena kulandira malipoti osonyeza kuti mankhwala oterewa akulowa mdziko muno. Iwo anati ngakhale izi zili chomwechi, Amalawi akuyenera kukhala tcheru komanso kupereka lipoti ku bungweli ngati angamvere kapena kuwapeza mankhwalawa. Malingana ndi chikalatachi, oxymorphone hydrochloride ndi dzina la mankhwala odziwika bwino ndi ovomerezeka omwe amapangidwa mdziko la Finland. Pakadali pano, kampani ya ku Finland yotchedwa Orolife Pharma LLC yomwe imapanga mankhwala ovomerezeka a oxymorphone hydrochloride yati mankhwala oopsawa sanapangidwe ndi kampaniyi. Malingana ndi akawaye, bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board lili tcheru pofuna kuonetsetsa kuti mankhwala onse omwe akulowa mdziko muno ndi ovomerezeka komanso otetezeka ndi opanda chiopsezo pa moyo wa munthu. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission lati lakwanitsa kuthana ndi milandu 90 yokhudza kuchita malonda mosatsata ndondomeko. Mkulu wa bungweli Lloyd Vincent Nkoma wati milandu 77 inali yokhudza kuchita malonda mosayenera, pomwe 13 inali yokhudza chinyengo. Ndipo anati milandu 63 inathetsedwa kamba kuti inalibe umboni wokwanira. Ankoma akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Makesi amene kunena lero ni makesi omaliza amene tinayamba kufufuza lamulo lisanasinthe. Ndiye tayilanso kuamaliza ni lamulo lomwelo. Ndiye chifukwa chake ambiri maona apa kuti tukwapititsa ku office ya Director of Public Prosecution akaonike mukadaulo wawo ndi kuona mmene atakapangire nawo milanduyo ku makoti ndi ma processes ena. Komano pali ina yoti ma commissioners athana nayo ngati nkhani ya company kugula company nzake. Tinaona ndithu ma application ya ma company angapo ifuna kugula nzake. Pamene popo ma commissioners akanapo transaction imodzi imene company ya Go Fresh imafuna kuti igule company nzake yopanga nkhuku ku Comforts ya Grena, imene yataonikira ma commissioners aona kuti yayi zidati zatero ndiye kuti pamsika pokhala ngati kuti mpikisano usokonekera. Komiti ya nyumba ya malamulo ya zamauthenga yayikira kumbuyo bilu yoteteza anthu ku nkhanza za pa intaneti ya cyber crimes. Wapampando wa komiti iyi a Susan Dosi wati ali ndi chikhulupiriro choti bungwe la Makla kudzera ku unduna wa zofalitsa nkhani upititsa biluyi ku nyumba ya malamulo posachedwa apa. Sam Kalimira ali ndi zambiri kuchokera ku Mzuzu. Adosi amayankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano mwanachititsa a Makla umene cholinga chake kunali kubweretsa pamodzi
magulu osiyanasiyana a anthu kukambirana zoyenera kutsatidwa kunena kuti nkhani zokhudza mauthenga zipite patsogolo. Adosi anatsindika kunena kuti ngati biluyi ingapite ku nyumba ya malamulo, aphungu akayivomereza kamba kuona kuti idzathandiza kuchepetsa milandu yokhudza kuchitana chipongwe pa makina a intaneti ngati kuberana, zomwe kuti zachuluka m'Malawi muno. Kubwera bilu imene akuti tikambirane ku parliament tikamakumana kuyambira pa 26 pano, imene ifeyo tikuyidikirira ngati akomiti kuti idutse bilu imeneyi kunena kuti Amalawi atopa kuberedwa, tione kusintha, tione kuti zikhala motani. Lamulo ilili tikalidutsitsa parliament zikatheka zonse tidzono tiyayi ndi kuti anthu athu Malawi kuno akhala otetezeka kwambiri makamaka kusaberedwa nkhani za ndalama. Mkulu wona za malamulo Makra Athokozani Chimbe anati bungweli lionetsetsa kunena kuti pali malamulo okhazikika amene angateteza Malawi kunena kuti asamachitidwe chipongwe makamaka kudzera pa makina a intaneti. So malamulo amene watu wakonza alipo malamulo angapo ndithudi tiso ndi malamulo ena amene panopo pakali pano malamulo anapangidwa koma sanapangidwe sanadutse ku parliament, sanadutse mwina njotomeko zina ndi zina, koma malamulo ndithudi takhala tikukumana ndi anthu suti tangopanga tokha, koma tili ndi mabungwe osiyanasiyana amene takhala tikupanga nawo, takhaso ndi kuyankhula ndi ma stakeholders osiyanasiyana kuti malamulo kunena mmene iwo akuwaonera. So mmene ndikunenera munzoti malamulowa pompano mwina tizakhala mukumva kuti mwina kupita ku parliament. Achimbe anena kuti Amakra akuyesetsa kunena kuti athandizire kuti data itsike ndi cholinga kuti Amalawi ambiri azigwiritsa ntchito makina a intaneti. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya Makra, Bambo Francis Damaseke, anatsindika kunena kuti bungweli liyesetsa kunena kuti Amalawi asamavutike akamapereka mauthenga kuphatikizapo anthu okhala madera akumidzi. Pa mkumanowu ambiri omwe anali achinyamata anadandaula za kukwera kwa mtengo wa data komanso kuvuta kwa netiweki ndi makampani alayimira zam'manja komanso mantha pa zachinsinsi chawo akamagwiritsa ntchito layimira zam'manja. Unduna wa zofalitsa nkhani mogwirizana ndi bungwe la Public Private Partnerships Commission atsimikiza kuti alandira ndalama zokwana $70 million kuchokera ku bungwe la World Bank. Ndalamazi ndizopititsira patsogolo ntchito za luso la makono. Izi zanenedwa ku Blantyre lachisanu pamene mlembi wamkulu ku ndunawu a Badwin Chiyamwaka amakambapo pa zathandizoli. Chimwemwe Misomali ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito ya luso la makono ndi mbali imodzi yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mlembi ku nduna wofalitsa nkhani a Badwin Chiyamwaka ati ndikofunikira kuti ntchito ya luso la makono la Digital Malawi Project lipitirire. Chomwe ndikutanthauza nchonena kuti programu imene timayembekezerayi yayambanso msanga yachiwiriyo pamene inayi ikutha Oktoba, inayi yatani yayamba kale, kutanthauza kuti tachita bwino. Inde mwina sitinathe kuwafotokozera bwino kwambiri anthu, koma aliponso ambiri amene akudiyerera zipatso za programu imeneyi. Ndipo mkulu wa ntchito ya Digital Malawi Project Achimwemwe Matemba wati gawo loyamba la ntchitoli linayenda bwino kwambiri. Kotero banki yayikulu pa dziko lonse lapansi lavomereza kukhazikitsa gawo lachiwiri la ntchitoyi. So project imene ya Digital Malawi Acceleration Project ndi project imene ikupitiliza zomwe boma lakhazikitsa kudzera mu project ya Digital Malawi Foundations Project. Ndiye tikhoza kutero kuti ndikupitiliza kwa ntchito imene yagulika kale. Ande boma itachiona kuti Digital Malawi Foundations Project ndithu yapita patali yakhazikitsa ndondomeko zoti zikhoza kupanga kuti pindulira ife ngati Malawi mchitukuko chosiyanasiyana, chitukuko cha internet. Mwazina pansi pa gawo latsopanoli limene lizitchulidwa kuti boma lathu, anthu azitha kupeza ziphaso zochitira business, zoyendesera galimoto komanso zolowera ndi kutulukira mdziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupasirani nkhanizi zikatha izi. Food, and then suddenly felt the burn. Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn.
Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Ipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Malawi Health Equity Network a George Jobe ati pakufunika kuti malamulo ang'onoang'ono owongolera komanso kuyeza mankhwala kuphatikizapo mankhwala achikuda ayambe kugwira ntchito msanga. Malingana ndi a Jobe, izi zikhoza kuthandiza kuteteza anthu ku mankhwala oopsa omwe amapangidwa mu njira zachikuda. Iwo amayankhulapo pakafukufuku yemwe sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences inachita, yemwe waonetsa kuti anthu ochuluka mu Africa amadalira mankhwala achikuda pa matenda kuphatikizapo mdziko lino la Malawi. Zambiri mu lipoti la Daniel Zimba. Kafukufuku yemwe sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHS inachita mchaka cha 2021 waonetsa kuti anthu ochuluka ku Africa amadalira mankhwala achikuda. Mundemanga yake pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe anatsindika pakufunika kwa malamulo otsogolera kapangidwe komanso kuyeza mankhwala achikuda. A Jobe anati kugwiritsa ntchito mankhwala osayezedwa kukuyika miyoyo pa chiopsezo, choncho ndikofunika kuti malamulo ang'onoang'ono omwe bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board akupanga ayambe kugwiritsidwa ntchito mwachangu. Chimene chikufunikira ndicho kuti ma regulations kapena malamulo ang'onoang'ono aku PMLA akanakhala kuti amalizidwa msanga amene wawo ayambe kuwongolera nkhani ya mahebo kuti zimene anthu azilandira, zimene azidya, zimene azidalira zizikhala zoti zayezedwa pakudziwika kuti izizi zimuthandiza munthu. Malingana ndi a Jobe, malamulo otelewa akhoza kuthandiza kuthetsa mchitidwe wopanga mankhwala opanda chilolezo komanso kuperekera umboni pa matenda amene mankhwalawa angachiritse. Pakadali pano, akuluakulu ku bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Board sanayankhepobe pa nkhaniyi. Unduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo walandira galimoto ziwiri kuchokera ku bungwe la Christian Aid zomwe zithandizire ntchito yothandiza amayi yotchedwa Amayi Titukuke. Ntchitoyi yomwe ikugwiridwa ndi boma mothandizidwa ndi bungwe la UNICEF ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union likufuna kutukula amayi kuti azitha kuziyimirira pawokha. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu lipoti ili. Mlembi wamkulu ku unduna ona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo Anetha Ngala anayamikira bungwe la Christian Aid kamba kathandizoli.
ntchito yathu sili mu ofesi mokha, ntchito yayikulu imene ifeyo timagwira ili kumidzi kumene timayenera tizipita pafupi kuti tikaone kuti ntchito ikugwirika bwanji, komanso noti kungoti tikaone kuti ntchito ikugwirika bwanji, komanso ma technical teams athu amayenera akagwire ntchitoyo kumidziko, chifukwa chokuti pali program imene tikuitcha SP Gear, amayi atukuke kapena titi amayi titukuke, imene ikupangidwa implement maboma ambiri ndithu kuyambira kuno ku Central Region, ku South. Ndiye kuti ntchito imene igwirike bwino sizingatheke popanda mayendedwe. Ndiye iwo anaona kuti ndi bwino kuti atipatse magalimoto amenewa kuti azithandizira kuti anyamata ndi azimayi amene akuyang'anira kuti ntchito imene ikuyenda bwanji, komanso iwo amene akuthamangathamanga kugwira ntchitoyo ndi ma beneficiaries zizioneka kuti zikutheka. Ndipo mkuluona za ntchito ku bungwe la Christian Aid Adunia Mphande atathandiza undunawo pofuna kuchepetsa mavuto akayendedwe pogwira ntchito zawo zothandiza anthu ovutika m'mamidzi. Ndiye tinaona kuti pa zinthu zimene tinagula ngati mbali ya project imeneyi, chinthu chachikulu chimene chingathandize Ministry kuyenda kuti atithandize kuti adzionabe kuti zikuyenda bwanji zimene project inayika pa ground ndi kuwathandiza mayendedwe. Ndi chifukwa kuti apatsa magalimoto awiriwa kuti athandize kuti azitha kuzungulira mu madera amene timapanga project, komanso madera ena ikupitirira ngakhale focus kwambiri panopo ndiyo tiyang'ana kuti azimayi limbikitsidwa bwanji. Bungwe la Christian Aid inamba kugwira ntchito yothandiza anthu m'mamidzi makamaka azimayi kuyamba chaka cha 2021 mpaka 2023 ndipo afikira anthu okwana 1.5 miliyoni m'dziko muno. Kunali chimwemwe komanso chisoni ku Bingo International Convention Center pamene bungwe la Malawi Electoral Commission linalengeza zotsatira za chisankho cha adindo a chipani cha Malawi Congress MCP. Mwazina nduna zisanu ndi imodzi Ken Zikhale Ng'oma, Moses Kunkuyu, Simplex Chithyola Banda, Khumbize Kandodo Chiponda komanso Titus Mvalo ndi a Jacob Hara zagonja pamene nduna zina zinayi zapambana. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa udindo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, sipikala wa nyumba ya malamulo Catherine Gutanthara ndi wapambana pogonjetsa anthu ena omwe amalimbana nawo pa udindowu. Pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipanichi nduna za maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda ndi omwe apambana pogonjetsa anthu ena asanu ndi awiri ndi mavoti 670, pamene watsatira nduna zachuma Simplex Chithyola Banda anapeza mavoti 529. Bungwe la Malawi Electoral Commission litatengeza kuti Chimwendo Banda apambana, iwo anauza Times kuti cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti mchipanichi muli umodzi pakati pa membala ake ndipo ndi cholimba dziko lonse. Iwo anatsindika kuti akufuna kuti chipanichi chidzakhale ndi aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso makhansala ochuluka pa chisankho cha chaka chamawa. Poyankhulapo woyankhulapo pa nkhani za ndale a Wonderful Mkhuche anatsindika kuti chisankhochi chinali chabata ndipo anafotokozapo zakufunika kosatenga ndalama ngati chida chogwiritsira ntchito pokopa anthu kuti awavotere. Ndalama zokha sikuti zimakuyenereza kuti usankhidwe pa udindo, koma zimafunikanso munthu wako kuti kodi anthu akakuona kukuyika pa udindo kupititsa patsogolo motani chipani. Pogwirizana ndi Mkhuche, woyankhulapo pa nkhani za ndale wina a George Jaima anati nthumwi za chipanichi zaonetsa yankho pa pempho la Malawi komanso achakwera amene potsekulira msonkhanowu anafotokoza zakuyipa kogwiritsa ntchito ndalama pokopa anthu kuti awavotere. Ndipo izi ndi zimene democracy imafuna mdziko. For democracy imalimbikitsa kuti anthu akamapanga chisankho azisankha anthu motsamira pa zintchito zawo, fundo zawo zimene akhoza kukopera mtima anthu osakhala ndalama. Msonkhanowu upitirira loweruka pamene nthumwi za chipanichi zipitirize kuponya voti pa maudindo ena. National Initiative for Civic Education Trust yayamba maphunziro a akatswiri ojambula komanso kufalitsa mauthenga ochokera ku MBC. Maphunzirowa ayamba lachinayi ndipo cholinga chake ndi kuthandizira ntchito yofalitsa uthenga okhudza malamulo a chisankho komanso masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Wapampando wa bungwe la NICE Trust
Lingalireni Mihowa watsindika kufunika kugwiritsa ntchito zisudzo pofalitsa mauthenga ofunikira. Ona ngati kuti ndi yabwino kuti tikagwiritse ntchito njira zina zimene zingafikire anthu akuno ku Malawi kuwathandizira kuti atenge gawo lalikulu ngati nzika zimene zingatenge gawo pa demokrasi yawo komanso chachikulu chisankho. Ndiye ngati mutaone kuti pali zambiri zofunika kuwadziwitsa anthu, malamulo okhudzana ndi chisankho anasintha, chotero tiyenera kuyuza njira ngati amene wawa asangalatsi athu amene amapanga mapulogalamu amene ali kale ndi anthu amene amamvetsera. Ndipo Francis Castaira ndi commissioner wa Malawi Electoral Commission MEC. Anzathu a Nice Trust abweretsa limodzi pamodzi anzathu azisudzo amene kwambiri amachita zisudzo zawo pa MBC kuti tiwathandize kuwapasa ukadaulo wapaderadera kukhudzana ndi zisankho, atithandizire kutumiza mauthenga amenewo kwa Malawi wina aliyense. Cholinga chathu ngati komishoni kuti Malawi wina aliyense atenge nawo mbali pa chisankho chikubwerachi. Chofunika kutero kuti chisankho chathu chisakhale chabwino. Kampani ya TNM yakhazikitsa njira ya makono yogulira katundu osiyanasiyana yotchedwa Micro Merchant Wallet mchingerezi. Kudzera mu njirayi anthu ochita malonda azilandira ndalama zawo kudzera palamya m'malo molandira pamanja. Chris Sukasuka ni mkulu woona za ndondomeko ya mpamba ku kampaniyi ndipo akuyankhula ndi mtolankhani wathu Brenda Kayo. Ifeyo tabweretsa ngongole imeneyi kuti aliyense amene ali pa ntchito ndipo amalandira salari, koma ngati mwandime amakhala ndi vuto la ndalama azitha kukongola ndalama kuchokera pa platform yathu ya mpamba. Kotero kuti tikwame mama yonse amene amalandira ndalama zawo kutha pa mwezi alembetse kuti ndalama zawo azilandira pa mpamba. Chifukwa akamalandira ndalama zawo pa mpamba azitha kukongola. Ngongole imene ili mpaka 35% ya ndalama zimene amalandira kotha pa mwezi. 35% itangoyamba, koma tsogolo kuno tikati tonse tazikonza bwinobwino tizathanso kuonjezera mwina mpaka kufika pa 50% ya ndalama zimene munthu amatha kulandira pa mwezi kuti akhoza kukongola. Yina imene tabweretsa ndi ya kalipiridwe ka ndalama tikamafuna kugula zinthu. Maiko anzathu panopo anasiya zoyenda ndi kashi mthumba. Mwina Malawi kuno ndi ife tokha amene tikutsalira kuti masiku ngati ano timathabe kumayenda ndi ndalama mthumba, chifukwa choti tifuna kugula tomato, tifuna kugula anyezi, tifuna kugula kabichi. Ndi zachikale. Komano tinazindikiraso kuti okay tikunena kuti tibweretse njira za nyuwani, koma tinasiya mwina gulu lina la anthu amenenso amachita malonda kwambiri. Chifukwa munthu tivomereza mavendors anthu amagulitsa tomato amenenso amapanga business kwambiri, koma sitinawapatse njira yoti akhoza kumalandira omagwiritsa nawo ntchito njira za makonozi. Ndipo anthu aja paokha adaona kuti pali kufunikira, anayamba kumauza makastoma, mukafuna kulipira tomato anga tumizani ku namba yanga ya mpamba, mukamatumiza muonjezerenso ndalama yodulira. Chinthu chomwe tinaona kuti pali gapu tikulephera kuwathandiza. Ndifake noti okay tintabweretseni product yoti customer uja azitha kulipira, akalipira customer sadulidwa chilichonse, komanso ndalama zawo yogulitsayo zikhale zotetezedwa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kunali chimwemwe komanso chisoni ku Bingo International Convention Center pamene bungwe la Malawi Electoral Commission linalengeza zotsatira za chisankho cha adindo wa chipani cha Malawi Congress. Medicine and Pharmacy Regulatory Board yafunsa Malawi kuti akhale tcheru ndi mankhwala achilendo omwenso ndi woopsa amene afika mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina, komiti ya nyumba ya malamulo yayikira kumbuyo bilu yoteteza anthu ku nkhanza za pa internet. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa makina a internet pa times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Matilda Majawa, usiku opambana.